Ntsia na, cov tub no yog nrau li cas mus ib tug mas kuj ntev kuj tsis ntev, cov ob nyuag dos ib tug tsis nrau tiag li os tej zaum. Ntsia mus saib saib zoo li cas. Xoom xaim tus daj yuav pw kawm nrau na. Ntsia kiag nrau kiag no ntag na. Tsis pom neeg li, tsis pom nyuj li na. Yog, kwv kiag kub lawm. Kwv kiag kub ntag lawm, tus daj kwv tus kub kub lawm. Tiam sis mas qhov deb zog los tsis pom qab xwb lauj. Tsis pom cov nyob pem phab ntsa, tsis ntsais nyob twj ywm. Deb zog lawm na, ces qhov tsis pom qab xwb na. Saib na, saib khub nyuj mus ces na. Tau xwb xwb khub nyuj no. Yog, hnub no ces, hnub no xwb na, zoo saib tiag tiag na khub nyuj no. Ces nyuj loj lawm. Cov paj dau tsis pom li, puas tod. Tod, nej saib lawm. Khub nyuj no, ib hnub no ces tos lawm khub no xwb ntag na, zoo saib tiag tiag na. Txhua leej txhua tus tuaj saib tos khub nyuj no xwb ntag. Thiaj kawg saib kom zoo na, yeej muaj tus yeej tus swb xwb li na. Tus liab luam nkaus. Nkaug kiag ib kub lawm. Nkaug kiag ib kub ntag lawm. Saib kom zoo na. Yog, cov paj lug tsis pom tus nyuj li lawm. Cov paj dhau cov neeg tiv tais lawm. Pom qhov pliag qhov pliag xwb na. Saib kom zoo na, ob khub nyuj no mas nrau xwb xwb. Zoo saib tiag tiag na. Ntsia na. Nkaug tiag tiag lawm. Tus liab luam, tus liab nrawm zog nws thiab. Tus liab luam, saib tiag tiag lawm. Tiv tais lawm. Tsis pom li. Ua yog, nkaug kiag ib kub thiab lauj. Nej puas pom nkaug no tsis raug, puas pom nkaug no tsis raug, nrau siab yom. Ntsia lawm, nrau ntev loo ntag lawm. Ua yog, nrau plhawj lawm. Ua yog. Zoo saib tiag tiag na. Zoo saib kawg lawm, ncho paj lug xwb tsis pom li. Pom cov paj av nkaus xwb. Thaiv tais, thib no pom qhav zog lawm thiab no, tiam sis mas cov qhov paj av ncho dhau lawm tsis pom li lawm. Ua yog. Saib lawm, ib hnub no ces pom khub no thiaj nrau ntev tshaj plaws xwb ntag na khub no. Khub ces zoo saib kawg nkaus lawm. Hnub no lawv tuaj saib nyuj sib nraus, peb sawv daws tuaj saib nyuj sib nraus rau ntawm Mab Yab ntawm no. Peb sib nraus. Ntsia lawm, ntsia zoo lawm. Hle sab puas kub hle kom muaj qhov maim thiab os. Zoo saib tiag tiag. Los tam sim. Saib mus, zoo saib tiag tiag hnub no. Ua yog, kaum ib teg siab tiag tiag lawm. Tsis yog tiag tiag, cov paj lug xwb. Niam liab no yog Hmoob Nas Xuab los. Nyob ze, nyob qhov deb. Saib tiag tiag na, ob tug nyuj no. Rau puag nrad lawm, lawv nti tas li. Pom li. Saib mus ntxiv na, nrau ntev kawg nkaus li lawm na ob tug nyuj no. Tsis paub tias cov twg yog cov me swb na ob tug nyuj no. Lawv puag nram no na. Tej puag nrad, nco paj lug paj tom no. Qhov nram no lawm, zoo saib tiag tiag lawm, ob khau nyuj no tag lawm. 6 nas this no lawm. Ib hnub no ces sawv daws npaj siab saib ob tug no xwb las. Npaj siab saib ob tug no xwb ib hnub no sawv daws txhua leej txhua tus kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau pem Npus Lij Kas Xais no. Paub tias twg raug twg nqe me ntsis me ntsis xwb. Rau paj lug puag nrad. Tsis paub tias yuav ua cas li ob tug nyuj no. Nrau rau puag nrad los lawm, puag nram qab tshav no. Cov laj kab los puas tseem khov ob tug nyuj khiav na. Txos nco rau plaws sab nraud xwb lauj. Ntshe qhov nej pom ntawm no nrau heev tiag tiag ob tug no. Tsis paub hais tias tus yeej tus tais na. Ntsia lawm, kub nyuj no nrau kub tiag tiag lawm. Ib kub lawm. Nqe ib kub lawm, tsis tau mag nqe ib kub lawm tus liab. Tus liab lawm, qhov thaj qeeb zog lawm na. Yog. liab tawm lawm.